Nagyaman dagiti tricycle driver iti Tuba, Benguet iti sag 5,000 a pesos a fuel subsidy manipod iti Department of Social Welfare and Development Office. Maipayan-pay dagiti daduma a driver ti tricycle iti Cordillera kadagiti masungad nga aldaw. Ano detalye ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Pagyamanan ta iti iti gobyerno nga supay nga assistance kada kami nga tricycle drivers te yamanan mo ta naipatulod nga dagos ta ada ti usaran mi nga paggasolina nga agbiyahe manen tapno makabiyahe kami amin ta no kaket kasla nga voluntaryon nga agbibiyahe dagiti kadwa amin ta awan nga talaga pati syakot stop nga nagbiyaheak tawan iti paggasolina namin. Dahita ti emosyonal na mensahe ti kaunaan na tricycle driver manipod tadyang ang Tuba, Benguet ana kaawat iti cash assistance manipod iti Department of Social Welfare and Development. Sigun ken kuana, narigatan daytoy ang nagbiyahe karigiti naglabas alawas gapu iti kangina ti krudo ken gasolina ngem kasapulan na lata nga ituloy ti agbiyahe ta isulaeng ti pagnam na maanda iti inaldaw. Titik humukot di lang talagang pangkakan lang. Awan pulos iti mabati. Mapan amin iti gasolina. Gapo iti daytoy kang runaan nakidkidawon na ita iti pan nakaipababa ti presyo ti gasolina uray aging ga 60 wenno 70 pesos tapno makasublimatan iti normal ti biyahe ken birok da. Iti datos ti DSWD Cordillera, 134 at tricycle drivers ti maipaayan ti cash assistance a 5,000 pesos ita nga aldaw. Sa pasapmet ti distribution daytoy kadagiti nagduduma a munisipyo iti Cordillera. Ijay abra, dumanon iti 2,900 at tricycle drivers manipod iti nagduduma a munisipyo ti manamnama ang maipaayan iti nasa o atulong pinansyal. 370 ijay apayaw, 1,002 iti Benguet, 1,864 ijay Ifugao, 120 ijay Kalinga, ken 1,085 ijay Mountain Province. And tentatively, yung April 21 would be public utility jeepneys. Yung susunod, and TNVS naman sa last week of April. So, kabayatan na, nagyaman mo ti lokal a gobyerno ti Tuba iti nasyonal a gobyerno, ken masiknan nga ahensya gapo iti tulong a naipaay karigiti tricycle drivers ti munisipyo. So gyaman tayo iti ahensya iti national and also through the help of the DSWD and of course the LGU requesting this dagitoy nga para iti kanyayo. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.